Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar pen kahelo kilometer 11 sose inglong Sarihuti ahavar kadokave arat atum aphan se kachelangji tebokhet lapen kejoi keji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen se kachelang ahem kapanongpi pen kimpipon. Labangso se kachelang ahem along ke doctor ke ephong bak ta theklongle pusi hadak kedo arat pen nangpachinidun. Kedamtang 2016 aningkan malom pensi Sarihuti Medical Sub Center se kelangji aphan ahem abang kimrang pipon. Labangso Sarihuti Medical Sub Center ahem mate komatne keso ahut tongsekot pen kahelo damtong thekthe ako aphan pusi rong along tebokhet adim rat atum joike joivan kelongji aphansi Sarihuti Medical Sub Center ahem kimpon. Sita isi ningduk meme hadak kedo arat atum pherangke kahumri dam ahut nangkethandun ke doctor ke vangvepin. Mate doctor arje ephong ta nelitum Sarihuti Medical Sub Center along kevang pensi keso atum aphan se kelangponlo puke non kedamtang arni anta aharchi harcha thekloklelang pusi nangpachinidun. Bonta nurse atum abangke mantune pen vangpo, malomso ghonta isi hini bak dopo chedam thuju titi. Lasi rong asor atum pen nangpachinidun, nelitum ke kesung binonglo. Athe jasemet kesodet ahut, arlosomar akeso mate sove sove akeso ahut keso kachepon nang ahut mekri kloprup ampi. Lasi prapjin pen doctor lapen nurse atum aphan kaike methang asai kacheklemji aphan kethe keding Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan choningripon. Koilamati pen Peter Langni report, KAT News. Alamsi neli kachiningriji si ladak nangtum angno karjaplo. Lasi neli kaningje dam abangke laso sub center along ketangtang gari ding-olo. Seta a doctor mate nurse atum kevangve ke chiklo jon pen itip mate tipni lasonsi vangchot. Lasi nelitum kachiningriji abangke lahenlo. Lasi kevangverji aphansi nelitum chiningrilo. Nelitum mane ladak Sarihuti pen ha block anke 10 kilometer an dolang. Lasi nelitum keso kadokave kachelang aphan nelitum kesung do. Lasi nelitum mesen pen ladak nurse atum sitame kevangji aphansi nelitum chiningrilo. Te ladak kevang vang nurse amen kosonlo? Bang akhai ma, ma Karbi? Bang akhai. Te doctor vang ma vangve dak ke? Doctor ke vangve pinang bon, nurse theklong chotchot lang. Te ladak labangso ahem along abangke murim sang nang la kopi pulo lake? Lake mane dak chowkidar pini abi ma? Dak chowkidar ta avelang, apak ta avelang. Te la hem kekim ta tangtedet nang na? Ceiling avelang. Ceiling ta avelang. Kedam pen ketheklong ke hem arlo abangke dovai pini biji pini theklong. Tame la rat atum aphan keronji aphan kali ma la? Laso aputhak abang neli pudai abangke lapu-anlo. Alanglitum la chiklo yome ti vangpo. Adap vangpo, 1 ghonta ma 2 ghonta bak dopo dam thujui titi. Lasi laso ahut ke dak nelitum ke kheti side po, lasi apor abang chiya ason thekthe cholong thekthe tilo ahut pen ke. Mane neli kipu dai abangke alanglitum ke continue si dak do nai. Nurse atum abangke, doctor atum abangke avela setame hedi, nurse atum abangke ladak ke alanglitum aphansi dak appointment lo mati di. Lasi alanglitum duty lo, lasi alanglitum ladak kedo aphansi neli chiningri kangtung.